agbọn. Ovbi Ẹdo kpọlọ. Avbe vbe agbe vbe junction. Mi wo hua. Actually, I khian i wa gbu ẹtin papa kọ. In fact, ke Ijebu so wa na. We are very lucky wẹ vbene u ye, erriọ ẹbọ ne u ya tie ye. Vbe ọre, e regular mwẹ na, e pyjama mwẹ na, I gha jọ ẹrhu ẹre to kuo rre ẹvbo. Ẹni mẹ na hẹ ye egbe na. I ka wu nẹ. Tuari o. Ke ọkpa nian post vbe otọ Yoruba, because evba ne u ka rrie, I na wẹ lele ua rrie odọ. That was what I was supposed to post first, but ọ na butu, butu, butu. Ẹ na mu ẹfua, na viẹ ni kẹ yọ. Ya rhie yọ vbe akhuẹ. Eke ne I na vẹ ẹbọ, ya rhie yọ. 'Cause somebody have to put you through. Ọkpẹ ne u ke vẹ ẹbọ ima khuo, wẹ emwi ne do te ima khuo. Ẹbọ ima khuo ọ ru vẹ. Tuari, u bẹghe ne u to ghe, u ma te vbe ta ẹmwata ma ogie ọbo sẹ ọbo ne u ya mu. Vbene u ye, vbene u ye, erriọ u mu. Tuari, vbene u ye, erriọ u mu. A tuari agbọn, I dẹrriegbe do ta, vbene I ka ta, okhuo ni wẹ a ka, imẹ a ka nian. Imẹ ghi tama uwẹ na, I vbe ta vbe ọguabọ ke na vẹn, ya I ke vbe akpa, I ya mu ẹbẹ vbe ogbo mẹ nọ, ovbi akẹ ni sikhin. I ya mu ẹbọ vbe oho, I mu gbe rhunmwuda ọvbokhan ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹmwẹ irẹn to, emwi ẹn gha wi, ẹ i miẹn emwi ya wewe. Yes, ẹ i na da ne ediọn ni rre ẹvbo mwẹ, na da ne ẹbẹ ẹvbo mwẹ. Wa rhie ne a tuari a rhie ni wiẹ vbe Ẹdo ni, ah, jeez, a tuari, iran wa blacklist wẹ. You are so useless. A tuari o. Wa vbe a rrie Isoko, I guẹ rre evba. Ibiẹka. Wa rrie otọ Itsekiri o, I guẹ rre evba. But emwi ọkpa ne I ho ni tama, wa ru ẹse, u ma na ru ẹse, I do correct wẹ. De te uwẹ tie ẹbọ ni ẹse, mẹ gbe okhuo. I gbe okhuo. U ma tie ẹse, u ma te ta ẹmwata ma obọ tuari. Bẹ́ẹ̀ nọ siẹ, u gha i vbe kpa, u ya ye black soap khuo, ọ na gha gu ẹre khuẹ tantantan, ne emwi nọ siẹ. Walahi. Ukpo na vbe ka si wẹ bolua, ọbo zẹ liẹn tie wẹ, tie wẹ, tie, u ma khuẹn, Dofina ya gbọnọ ma khuẹn ni ọbo. No, this my own na gold o, Mama Jasper, see am. Alayo gold. Go and you see am. She dey England. Alayo gold, see am. Atuari, u ghi vẹ ẹbọ, u na mu ne ọmwa, ọtẹn mwẹ na wẹ ne ọ gu wẹ post ẹre. U ghi vbe vuọn nọ na nian. Tuari. E ya lẹ isi owẹ ladian. Tuari, wẹ ni wẹ ni ka, mẹ a ka nian. Do ma ka họn se. I am repeating myself over and over again. Maybe that time if you wait till they stress up, and now you be going to go. No, that's why I go. I'm just chilling with a glass of Heineken. Mo guan nia, ẹ a yọn. Atuari agbọn, ne ovbi Ẹdo kpọlọ. U danmwehọ mwẹ sẹ. Ẹmwẹ ne I ka ta, ẹ ya dọlọ ta, ẹ ya ye rhie ba. Kọbẹtẹ ọna sọgọsọgọ, ye ẹki ne ẹmwẹ owa, zuọ ni khin. Tuari agbọn. Ma wẹ tuari agbọn wẹ fian wo. Emwi ne ọ gbe uwẹ na khin na, u ma rẹn. U ma rẹn, u gha rẹn mwẹ danmwẹ. You don't know me. Just dey play. Okaro. Dẹbu a gu ẹre ẹse. Eni ka ta ẹre iye, ta ẹre iye mudia yan. Shawo khin, shawo housewife. Uwẹ wẹ ru wẹ pen drive. Yes. Ọ na gha ru wo. Ne ogieva, wẹ ọho mwẹ. Ọgho mwẹ yi. Vbene u wi ya mwẹ, ewu bu ẹ fibroid mu mwẹ ko nẹ, Atuari. Unu wa na rẹn ya. Sokpan ma wẹ I gu wẹ ni yọn, I dẹdẹ tama wẹ yeye. Ẹhẹn, u vuọn ni. Abeg, make una help me dey jot am for am. U vuọn ni. I gha hẹn Willy Versace or Versace vbene u kha mọ rhie Willy ba na Versace u kha. I gha hẹn Versace yeye. Atuari agbọn ne ovbi Ẹdo kpọlọ vẹ mu gbe gbuẹ. I da ya vẹ ẹbọ. Wẹ a miẹn emwi a post vbe akhuẹ. Uwẹ zuọ. Mẹ ne ovbi esesese, a wa bẹ ye ua. U vẹ vberriọ, ọ i na gha eva. Ne ọ gie eha, vbe ọ ya ta ẹre uhunmwu tan nẹ. I gha ka sẹ ẹvbo ebo khẹ wẹ, ukpe 2005, September vbe ukpo na, ẹ i gba vbe 20 years vbe ẹvbo ebo. Hello? September this year, ẹ i gba vbe 20 years vbe ẹvbo ebo. I left June 12. I spent 2 months in Ghana, July, August. I entered September 8. Ẹ i gba vbe 20 years vbe ẹvbo ebo. I gha ka sẹ ẹvbo ebo khẹ wẹ o, u ghi vbe vẹn. Ne ọ ghi wa ọga kpatakpata of them all, a gha miẹn wẹ dọtọ ne imẹ ne Ẹfe ne ovbi akẹ wa kan, ẹ ru wẹ rẹn, Atuari, u ghi vẹn. Let me help you. De to confirm, u wu mwẹ memory disorder. U zẹdẹ a mianmian emwi. A doctor ni nọ rre Baba Bridge. Yes. Doctor E Square. Yes. A doctor ne ọ viọ ukhunmwu guẹ, emianmwẹ wẹ ne igho wẹ ma gba ni. That same doctor is the person I'm talking about. Yes. The same doctor you told wẹ te rhie mwẹ, because I'm too wide according to that for no ye passport is in Morocco. The same doctor who told me categorically, it is written down that except you, Monica, accept me, you must be the one to approve his marriage, home and abroad. That is the same doctor we are both talking about. Atuari agbọn ne ovbi Ẹdo kpọlọ. A gha miẹn ghẹ doctor ni ya vẹn. La wa gu mwẹ gbọn ye otọ ni emianmian. A gha miẹn ghẹ doctor ni, a rhie not, I will go with you. Since a wa bu ẹre, a wa bu a nẹ vbe Ẹdo. A ghi biẹ Ẹdo kpọlọ biẹ uwẹ. Vbene Ẹdo kpọlọ sẹ. Ah! U ma miẹn eke na mu ẹbọ. U na vbe gberra ọmwa ne ọ khuakhua ẹbọ ni ju ẹkẹkẹ vbe ju ẹkẹkẹ vbe iye Beauty ghẹ, epa ghẹ, Mister Azugbene, ọdafẹn Mama Loveth, okay. U ma vbe je evba zẹ vbe old customer ne ọ khuakhua ẹbọ ni ju ẹ. Ejoy kẹkẹ vbe iye Beauty. Atuari, u ma je evba. U ma je odọ, u na rhie gberra Ẹdo, u na rhie uhunmwu da ẹvbo ne u ma rẹn. U ke sẹ evba, sẹ evba nẹ, thank God. Erha mwẹ hin Yoruba. Ẹbọ ni wa te ya tie, a wa bẹ yo, a wa bu muan. I ma de ki sore. Ẹbọ ni wa te ya tie, Atuari. Are you kidding me? U gbe ovbi ọmọ. Atuari, Yoruba ne okhuo ni zọ, do interpret ẹ ma agbọn. Na unu sa lo a kpa ba. Atuari, Yoruba ne okhuo ni gha zẹghọ ni ghẹ butu ne okpokhuo. I họn wẹ ọse mwẹ ne ọse mwẹ adazẹ ọmwa esiesi, my padi for life. Wa tọ ra die. Atuari agbọn ne ovbi Ẹdo kpọlọ, Loveth ne ẹmwẹ love ọ yan ẹn na. Na rẹn ye Monica. Na ma Ajala. A Bruce ọmọdiọn vbe okpia. Ne ọ hua. Ne ọ ye passport si Morocco. Ashawo agbọn, ashawo ẹrinmwi. Eri khare. Tie mwẹ vbe ni wiẹ a wa bẹ ye ua. Ke I danmwẹ ghẹ bẹ do na tie mwẹ. Ne a ghe ne ọmọ gbe. Wa gbe o. All the same, u tie mwẹ vẹn nẹ, a ye obọ so mwẹ udu, a ye ẹbọ gun mwẹ ku, ya ya khan wẹ, wa wẹ iye seven wa rrie, wa ju wa khẹ mwẹ dia. A wa gha wẹ wa ma na post ẹre, ọ gha gbe uwa gbe yan nọ lẹga wa. 'Cause a suẹn nẹ, wẹ vẹn, wẹ vẹn, egidigbo, gidigbo, a gha wẹ na mu ọmwa wẹ o, ne ọ yan wẹ a zẹ owa obọ na mu o. I gha gbe uẹ, wẹ gha wu, Atuari, ne ẹ gha ye egbe ne uwẹ gbe o. Ena ya rhunmwuda usuẹn ne emwi o, ne ọ ma gi igbinna ghi fo. Wẹ, u do wu. Ọmwa na ọ ma vbe ughe, vbe a na miẹn wẹ a constant, constant, ne uwẹ vbe ni yọn ẹn, I he drop ọnii. 'Cause I ma wẹ ne ẹbọ na bun gbe ne uwa. Ne uwa na zagha vbe owẹ na kpolo rre fo khiẹ, ẹ uwẹ mu ẹbọ gie. Vbe a na miẹn yọn ka post ẹbọ ni. E page uwẹ eva, ọ wa posting of juju. Ne Exodus 14:14 gbu uhunmwu. I nọ vbe ọta. A tua ẹre agbọn. Unu mwẹ vbe biẹ ne I do ya ru akota na. Ihọn wẹ ye mwẹ ne ogie ghẹ ọdọ mwa guan ne ọ fo tu lẹgba, okpokhuo ni ye, wẹ sẹ kakabọ. Tua ẹre. U bẹghe wẹ nian. U bẹghe gbuẹ. U na mianmian wẹ ọmwa ne ọ mu uhunmwu ye ẹzẹ, ne ọ vbe mu uhunmwu dee. Ọmwa ne ọ la uwọnmwẹ, ọ uwọnmwẹ mu iso, vbene I la uwọnmwẹ, uwọnmwẹ ni le vbe na, ne ọ na ọkpa na fian, uwọnmwẹ ma de yọ. Ne u gbe o. Dede ne I kele evbare ne ọkpa na fian. Uwọnmwẹ ni le vbe ne ọkpa na fian, ba mwẹ kọ. But ya ma mu kua, a wa, ẹko mọ rri, igho mwẹ ya lẹ. I ma beg. A tua ẹre. Because of MTN machine wẹ ma rhie igho ba ẹre. Ma, ọ ma, ẹghẹ birthday ma sa ma, otu a ma de gold nuẹn. U na ya tie ẹbọ. Iye mwẹ sweet, I bẹghe miss call wẹ, I wa rrie Ijebu. Ẹgbẹ mwẹ mummy, Meg, wa tọ kpẹ ye ne ogie. Eh? A tua ẹre agbọn ne ovbi Ẹdo kpọlọ. U do wu. U ma rẹn mwẹ. Ẹrhurhu ne kita ya gie ọguọ ọmwa na ya tua ọmwa akọn ọfiọn. U ma, you don't know me. U gha rẹn mwẹ, u ẹgbe kan mwẹ. True to God who made me. Tua ẹre, vbene I ka tae. Early this month, eri ye tae. Eke oko na te eri a ye tae. U ka mwẹ a la wa vbe okhuo ni egbe. Wẹ vbe okhuo ni, ke ne ọ rhie wẹ a rhie evba, uwa eva a gu igbegbe, uwa eva a khian oghian egbe. Do mi, do mi le. You don't know me. Just dey play. If you know me, your mind no touch ground. If you get peace, man, no why. Mẹ ne ovbi esese ese. U na kpolo mwẹ aro te Yoruba. I ke si Ijebu otọ ne emwa. Iyore nẹ, tua ẹre. Vbene a na miẹn wẹ, a miẹn ẹvbo ne a ya gie Ẹdo. Mẹ ghi suẹn, ọ bọ wẹ my pikin take am easy. I na wẹ o, uhunmwu da nọ bu gu mwẹ gbe. U gha te ẹmwata. God bless you, Mama Vera Benjamin. Ẹtin ya ya ta, a cha wo kọbọkọbọ fi erria. Wa rhie ọkhọe. Ne uwa ya bọ wa vbe iyeke ko, a vbe gberra ọghe iyego, iyego ehọn wẹ, ọghe iyego etan họ ni khin. Ọ gha tua ẹre quarter to Cotonou. See Cotonou, see the last place for Lagos. The last bus stop in Eko. Ẹ o rhie le Iganmu o. In fact, finishing point. U na ya vbe ọbẹ ne u pay ghe school, a vbe fian gie iran, na vbe ji iran, na vbe rre iran, na vbe rre iran. Ọnọ ya. Okhuo ni, if e sure for you, madam, you for do am normally. Eba ye mu ẹbi oko wa mu ẹko ẹbọ wẹ gheghe. Mẹ, tua ẹre, mẹ ni nọ do ma mwẹ, mu ovbi akẹ. Mẹ, ọmọ ne ẹzẹ mu kpa na dẹgbe mu gie vbe ibiọe, a wa bua vbe agbọn. I gha khama wẹ ne I khẹ wẹ ne u rhie ẹbọ rre. It took you weeks. U ke a rhie rre, u ma rhie ẹbọ rre. I te ta nẹ, I lele wẹ, I lele wẹ yo, keke u na ya tie. I ghẹ lele wẹ yo, de tu tie ẹse. U ma tie ẹse. A ma vbe hurhu wẹ, okhuo i na gha gbalọ. Ọ na gha gbalọ. Ebọda ma je mwẹ je si ose a gie wa tọ kpẹ je. Okhuo i na gha gbalọ a tua ẹre. Ọ na gha, okhuo ni tua vbe ma vbe obọ kpọ, mu ya ti gbalọ a tua ẹre ye kọkpa. Ọ ghẹ tua gbe. I rhie agbọn ẹre ni, u na ya dẹ. Vbene mama ọkpa kaka ma ẹsẹ wẹ, tua ẹre gbe ukpọn ya khara ko, ediri rre na gbe ukpọn ya khara, ẹyẹ ma miẹn ukpọn ma gie egbe ya khara. Ne u ju biẹ khue godo, u jọbọ jẹ vbo. U bẹghe, obọ wẹ khuan. O emwi ne uwa rẹn na, u ma gberra ewivọn etan go wivọn ne u khian ne iran vba, u do rhie ba emwi iran tie ẹghẹ take away cream, ne u ho ohua vbe agbọn. Take away cream, ọ si ẹre uda, ọ kpẹn take away ọghe ighan party, ne u ya gbalọ imu gie ivbi ẹre vbe owa. Oyi ne ẹmwẹ label, oyi ne ẹmwẹ NAFDAC number, wa gbe evidiẹn ma ya gugu. U ghi wo ni fo ne a tua ẹre, u wẹ ne iran do de gold nuẹn. I ka tae. Ugbẹn ne iran ghi koko igho mu nuẹn ukpo eva ne ọ gberra. U di imoto kuẹn vbọ, ne ọ kẹ u ya rrie otọ vbe a khian sẹ Cotonou, u suẹn nabọ, u na ghe erriọ wa easy. Emwa ni a de gold nuẹn, la rre ne u ho ohua vbe agbọn guẹn khama wẹ. Suffering pain nọ, ẹ i cash. Wa rre, a baba my gold cash. My gold na cash. Ọna, ọ gha gba ẹre nuẹn ni ẹre nọ sẹ. Take away cream nọ. Take away. Ọ gha gba ẹre ne uwa tuari, ne ọ hua, ne ọ ghe ọ khian yẹn ko khian. U hu ẹwẹ vbe ẹzọ, ẹzọ gha gbuẹ, u gha hẹ ẹwẹ ọ gha gbuẹ, u ma hẹ ẹwẹ ọ gha gbuẹ, ẹzọ gberra ọta, ẹzọ gbe iyọta, ẹzọ khian gu ila ẹrinmwi, wa ohuo, ne ọ gbuẹ ọhun gbe kan na. Ne ọ gbuẹ ọhun, ọ gbe kan na. Ẹna, erriọ wa kie uwa, ayan ne owan nọ Belfast. Ashawo housewife. Ọ i wa tota ye da camera ne enu gha ye do jore. Ọ bọ, u bẹghe wẹ, you cannot take what you give to people. You've been bullying me, humiliating me for the past 4 years. Mẹ gha wa suẹn mu ẹbọ gbe afian wu nẹ. You see your life. Ani te mianmian, a tuari, la rre ne usun wu. Uwẹ mẹ kha ẹsẹ rriọ wẹ, wẹ mi mu odọ. You are a useless person. Ẹ tu ma emwi ne u ru, uwẹ too smart. I am smarter than you, Efidi na. Ọga khin. A tuari danmwẹ ẹmwẹ ni ta. Ex-boyfriend wẹ ghe Bright. A Bright. A Bright. Ọ rre Italy, iye ẹre rre Manchester, erha khare, de te I fi akpa, imẹ i tama uwẹ na. De te I ka fi akpa, I na wẹ ọ rre Manchester, u da ọse ẹwia, ne uwia mwẹ gbe. Ex-boyfriend wẹ brother Bright. Ọ rre Italy, is now a married man with family. Iye ẹre rre Manchester. Ne u gbe o, a mẹ unu ta. Abrus ọ vba wẹ vbe owa, Abrus ne zuọzuọ. The same Abrus wẹ wẹ ọ vba wẹ vbe owa. The same Abrus ne ọ ye passport sẹ Morocco. U vbe ta wẹ, okpia ne ọ ho a ghẹ gba Abrus na, ẹghẹ a mwẹ ẹghẹ, ọ ya tu vuọn vbe yu ohe. Uwa mwa Abrus ọ ghi tuo sẹ ẹwẹ. Erriọ u khare o, actually, wẹ ọ vbe tọ na. Ọ mi Vera fian rhie gu mwẹ ne u gu mwẹ ya muẹn vbe akhuẹ, ya wa gbe ogbe, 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 gbe akhuẹ. Erriọ u khare, mọta. Ne uwa i na tota ne ighẹ Morocco na Abrus si vbe balcony, ọ gha gbe vbe ke otota ye evba. Ne u wu ehio. Brother Bright, that saga is a married person. Winna egbe ọ wa mu ọvbiẹ, iwẹ ni tama ẹn, di yọn zu, yọn zu ọghẹ imẹ. Yọn zuọ, ẹ i mẹ, mẹ zuọ. Ẹrerri mẹ gba wa, ọ wa ye kpo i, postpartum ẹwu mwẹ, mẹ biẹ, bipolar ẹwu mwẹ, yọn de mentally disconnect. What we etemo, what etemo, whatever, I don't give an F to that. It's none of my business. You know what I'm talking about. You know who I'm talking about. I'm talking about doctor. And you know the doctor I'm talking about, of which I don't really care anymore. Wa gbe o. Erriọ ne u ya tie ẹbọ ni. U tie ẹse. Du vbe erriọ vbe susu bọ na ko nẹ. Go there, I will meet you there. Go there, I will meet you there. Ne u yu wẹn bẹ, ne u yu wẹn bẹ ẹfẹ, ẹfẹ, ẹkhuẹ ẹfe ru, iku vbe agbọn. U vbe kuẹn, u vbe kuẹn, u vbe kuẹn nẹ vbe na kuẹn kpo ghẹ ajala. U vbe rhie ne I ka fian ẹkun nẹ, ye bẹti kiẹn vbe na gbẹn iga yi kẹkẹ. Ọgọbilẹ ne u mu khian vbe ọdọ. Ọ gha ma vbe ọmọ ọdọ ni vbe social media, that person is finish. U ya gbẹn okhan, u ye owa ọdọ okhan, ọ kere hẹ. U gha passion wẹ khian, Osanobua vbe rẹn ghe te u gha ho, ọ na gele ye ọdọ ni punish wẹ. Ọdọ ne obọ ẹre vin biẹ, ọgọbilẹ of a husband, ne ọ ye Netherlands passport ya sẹ Morocco. Osanobua na ya, ọ na ya, ọ na ya ru izọhẹ nuẹn. Ne u gha mu khian, ne u gha su khian, ne u gha ye ẹwẹ ẹvbo vbe khian, ọ ye obọ gbudu wẹ emwi, ne nọkhua na degbe ẹwẹ ni. Tua ni wa ghe mwẹ. Mẹ khin hua, te ẹmwata Osanobua. Deghẹ emwi ne ọ dera mwẹ otọ, ne ọ dera mwẹ otọ, ne u zua. Wẹ ma wẹ tu wẹ mu ẹko la, wẹ do wa wa plan. A tua ni vbe avbe blogger mu khian, ya ghẹ vbe Vera Benjamin. I wẹ mu ni, wẹ mu ni. Awa, wẹ mu ni. Iye uwa, iye uwa i correct. A tua ni vbe ọ hu ewu wẹ gan, ebloblo nọ. Abi ẹbẹ nọ. Ẹ ọmọ nọ, ọni owẹ nọ diọn. Ayowa. A tua ni vbe ọ rhie yuẹn gbere wa tama iran wẹ te iran ho ẹre rua vbe adurho camp ghe ebe ma de yọ. U na gha gualọ eke ne uwa biẹ ye unu ya mu agbọn na rria ghẹ. Ne iye wa sẹ aro ẹghẹ ọmọdiọn vbe okpia. Ighe ọgọbilẹ. Ọ gha vbe gbe enika, ọ gha yo ẹre. Enika ni ighe ọghẹ rọ. Combination, community development. Ẹ i mẹ ta ukpe eva ne ọ gberra na ye, na ye kpa ubi gbe mwẹ, I na biẹ ma kua. Ẹdẹ i rrie ẹdẹ vbo, Ne uwu owa gha ma sẹ ne ọ bi ma ne ọ ma rrọọ. Ẹ community gele nọ. Dẹgbe do tie ẹbọ mwẹ, ne ogun gbu ẹ. Ẹ community car nọ a. Nene imoto na fi once 3 months. A vbe na vbe ta na nia, wa vbe fi ẹlẹga wa ni. Wa vbe fi ẹlẹga customary drive mẹ vbe iran tie ẹvbo uwa ni. Vbe ọ na winna ẹre? De eke na Bruce na winna de isi Morocco. Ọ gha ke vbe akpa ne iran khian TikTok na ya ru fufufu lele imoto. Yes, now I'm doing, Ọgọbile, uwa owa. Ufo, Ọgọbile, you are finished. Lare Ọgọbile, de school wẹ mobọ wa yo. E school na wa ya tota ne okhuo wa khuanrre, a gha ghẹ, a gha ghe obọ iwẹ ọmwa. Ọvbokhan vbe nẹ gold nian, emwa ni yi iran de gold agbọn. Te ivbi ẹre ko asa, iran na mu, ọ iran yi asa fo iran mu. But ọvbokhan wẹ a wẹ. Yes, na wa do kpe mwẹ ya. Ne gold kere ọ ya, ne Esther ọghe, Esther ọghe ya dẹle gold, ọ ke viẹ eve gold. But do something back home. Ọ ma gie ẹre gold ya dẹ, ini igho gold, ẹbọn do rrie owẹ rọ na, vbene iran kha. Na kpa mẹ vbe mwẹ, but mẹ vbe ma sa tua rre. I vbe mwẹ tiny tiny one silver. E gold, ẹ fancy ya wẹ birthday gift mẹ nukpo. Tiny gold. Tiny gold, ẹ Sophia Love ya wẹ birthday ne imẹ vbe nukpo all the way from France. I ma nọ. Ọ wẹ yerriọ, wẹ ọ ta emwi na dẹ nuẹn. Ẹbo ni, ọ gha gbuẹ. Mẹ ne u ya rre akpẹ ni, ọ gha gbuẹ. De emwa wa na do a ru babi alagi ni mọ ni, emwa na do a ru shọrọ. U gha rre ne u do a gbe ọyan iran, u gha miẹn community contribution ni. Vbene a nọ do igho leader ra mu. Ighẹ ẹvbo, u gha mu ya meet up ni. Actually, wẹ ma wo wa ma. Ukpo ne emwa bọlọ wa rrie otọ iran na gha bọlọ vbe eko. Actually, ẹ unu wẹ ne ọ ma ma ni ne u ya rrie isan ni, ọ ya zan. Let me take you back to the blackboard because wa gha gualọ eke ne problem wẹ ke suẹn. Yes, actually, wẹ dẹ ne problem wẹ suẹn. The day you greedily and foolishly accepted Esther Ibagwa's call, it might be wa ka sa ẹfua ne wo wa, because I suspected you both. Ẹdẹ ne ọ ya ku vbe ọghe Grace. You know, something is wrong somewhere. You know, okay. It's all right. She's a musician. It's her work. Musician, yeah. No problem. Until it came to the open. Ẹwaẹn wẹ ni, ne uwẹ ya ta wẹ wa mwẹ ẹwaẹn ni. Arhuọnkpa ne ọ mwẹ ẹwaẹn sẹ vbo, u na viọ otete carpet, u na mu wẹ, u na mu yan. Eko ghi wa rre. Hello, my lady. My lady. No problem. Vbene uwa rhirhi ya ta ima rre evba. Wa ghi sa efua nẹ, wa ghi gbe ẹsikoko nẹ, wa kuẹn nẹ. Wẹ ne ọmọ zuọ, ne u na rẹn wẹ obọ ne ọ gbe hẹn, ọ ra hẹn. Wẹ ne agbọn iran ya danmwẹ ebo. I ma na miẹn ne I ru ẹ. Actually, ya mwẹ ku. Don't joke with me o. U na vbe ga bu ladian. Vbene a gha rhuan, ọzuọ ne u ma kọn, a rhuan ne u ke meze. U na vbe a de buga. My people, ode, ode, quick one, quick one. Vbene ọ sẹ emwa ọkpa ne ọ zuọ khare. Quick one, quick one, quick one. Buga je ọji. Ọna nọ o. Ena wẹ okhuo na mwẹ mwẹ a. Erriọ I je. Okay, it's all right. Ena wẹ ọma, it's okay. Ah, esan wẹ dia ghe, a danmwehọ ẹre. I wẹ ne I khama eke ne problem wẹ ke suẹn. Ẹ tua mẹ solution, no, no, no. Arria ne ọ rhie ba gualọ wa hia wẹ kpo nẹ. Finish. Wa da dọghe wa diọghe ya. Ne ọ kẹre, it might take the whole of this year. E ya do asotọ. Mile, a wa bẹ iwa ẹgba ẹgbọgba ne uwa rhie agbọn. U ghi mu ekọ, I na tama ruẹ nẹ, wẹ ta vbene 2 million okhuo nẹ, 'cause ẹduẹki nẹ mwẹ, emwi lalobọ ja. Ọ vbe, ọ ni wẹ o, wẹ ma chọ, I na wọ vbe kẹ nian. Na ba vbe wẹ adazẹ nọ. Do ma ikọn aro eva under one roof, wẹ ọkpa winna nian. Ẹni iran ma na ku ekhọe kugbe, iran ya gbua, iran rhie iyọkpọki yọ ye telephone, u levba, phone salọ gbe ehọ. Ju jẹ mwẹ breaking news, breaking news i gbe vbe agbọn. Ne u ke gualọ ni vbe agbọn. Ọ re tobọ ẹre khian bu wẹ a dee. I na, it's all right. It's okay. Mẹ a ghẹ dagbọn ya wa zua vbe evba. Mẹ a ghẹ, mẹ i gele ghe, ẹ i so na wẹ o. Ọ wẹ na tua gbe. Ekhua wẹ na, ne u ya rra ru na, ẹbọ lua mwẹ. Iran kue yu ẹre. Wa khian kha, wa na ya khian tribal war. Ebun wa rẹn ovbi Esan nọkpa khin, ovbi Ẹdo na khin. Abi? Ne imẹ rhie fua rre eva, ọghe mwẹ vbe eva khin. I wa ni wa khama ruẹ wẹ ghe kene problem, because u gualọ kene problem wẹ la rre. A gha nọ wa, wa saboro. Mẹ ọ si wẹ gbe. Mẹ ọ wẹ nẹ, avbe ba gua tie wẹ. Abi rre evba vbe ọ tie wẹ. U gbe wa. Vbene ọ vbe tie wẹ ni, wẹ wẹ no. Uhunmwu ya na gie ọmwa mwa yo. Wẹ wẹ my lady, vbene ọ wa ye na, wa ya tobọ wẹ ta ni ke evba ni mu ya sure ẹre. No, you want to be the person to always bring it out. Breaking news yo. Breaking news yo. Look at where breaking news have landed you. Breaking news have finally broken you into pieces. Erriọ ne ọ gha miẹn. Ya kha tuari. Breaking news have finally broken you into pieces. Just look at yourself. E face wẹ, u ghe ne ọ gbe powder every minute. E makeup ghi la wa o, ẹ ghi collect. E face wẹ ghi collect e makeup. Tuari agbọn ri ije. Kí na ye be sweet ghe. Wa yi yua. I tama wẹ, ne okiekie wẹ khian ma. Okiekie wẹ a, ọ dirty. Ẹ ọ gele dirty na. I nọ wọta. Ne ọ mobọ na ghi so na rhie peace mu enu gbe, de peace ne u gualọ. U ma khama wẹ, wẹ ovbi mwẹ la wa, emwa kua rrọọ. Wa vbe a gbe ivbi ẹre emwa ne u gbe iran mwẹ ye, iran mwẹ mọ. Do you know what their children were feeling? Emwa eso ye rre ya le evbare. Ẹdẹ ne oku wa gha rre, ọse mwẹ ne ọ ma, ma wẹ na ye uwu emianmwẹ nuẹn, ọ rre emwa, ọ bẹghe mwẹ. Ọse mwẹ na le pepper soup, ọ ma ye rre ya viẹ pepper soup spice yọ. Ba mwẹ iwinna uwa ne u gbe o, eni vbe ya lu wọn mwẹ ne ọ ma de yọ. Tete ni ke lu wọn mwẹ, ya rre ẹvbo ya lu wọn mwẹ ne ọ ye na, wọn mwẹ ijọ mu ẹkhọ mọ nu, vbe ẹvbo ebo. Abi ọmọ, a yan yan. Ọrẹ fridge ava, ikun ẹre evba, te I gha rrie ọe. Ne uwẹ hu avbe agbọn. Te I gha rrie ọe. Ọse mwẹ na lẹ hin obo, ọ ma viẹ pepper soup, ọ ma viẹ pepper soup spice yọ. Eri uwa ghi wẹ ọmwa sẹ. Unu khian sẹtin ta vbe egbe uwa. We were going around the circle often and all the time. For days, for weeks, months. Wa na lu ẹre rre ọmwa. A wa okpo na, evba must la tuari egbe. A tuari. Vbe a na miẹn evba la ruẹ egbe nẹ, e powder ọfo vbe ẹki u gha gbe congratulation ne egbe uẹ. De congratulate. Mẹ ka tẹ nẹ, wẹ owa ne u tọ ye vbe nẹ ẹdia. A dobọ mẹ wa gue petition khọn, wa gue e laptop i khọn nian. You know, something is fishy. So, otọ Yoruba wẹ yo. Wa do atama, wa rhie ku, wa gu mwẹ na, wa lati mwẹ ye otọ. Ne u gia gba rrie evba, vbene u to ghe ni wan bi wẹ, ọ wẹ gẹgẹ ta ẹre ne ọ ya sunu. Na wa bua. U ma ta ẹre ne ọ ya sunu. Mẹ hẹn Willy Versace. Mẹ ọ gbe Sharon a. Mẹ ọ gbe Sharon a. Na wi mẹ ọ gbe. I mean, what Atuari cannot fake does not exist. Atuari is the CEO, the ambassador of fake life. Yan wa nọ zẹ ya gbe fake life. U ma mu ọnii, u na wu yo, wọ i ye ẹki ne ẹmwẹ, wẹ ye ẹki ne uwa ye ko wa ashawo housewife. Ayan nọ one of Belfast. Wẹ, u do wu. Wẹ wa tie ẹbọ mu ne blogger wẹ ne ọ wa la ẹyọ vba, ne ọ wa la ẹyọ storage vba, 'cause wẹ wa ni ọkhan wa ye, imẹ tie mu yi dagbo, people will blog it. I gha ya tie ẹbọ. Wa bẹghe ne a post vbe akhuẹ, u do gha ghe vbe ọmọ guan. Ah, oho a. Ọnii na gha gbalọ. Madam, you do well when you take help us tie Atuari. That rope wey dem take burn am, e life, e placenta, that rope. She be don throway am because social media, you come recorrect am. Oja, Atuari, Atuari, Atuari agbọn wẹ, ghẹ Atuari, ghẹ mẹ gie ọmwa agbọn wẹ, a ye ẹwaẹn wẹ ni, ghẹ you do wẹ, ghẹ rhulẹ gberra wẹ, wẹ ya de wia wẹ. Oja, Atuari, okpia gha guan gha họn, okhuo gha guan họn, ekia wẹ ne ọ rre possession wẹ sẹ ya, Atuari, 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 Atuari agbọn wẹ, ghẹ Atuari, ghẹ Atuari, ọ na gbalọ ye kọkpa ne u gbe o. Mẹ, a vbe gbe ogba khẹ ni vbe odẹ. Atuari, u ma rẹn mwẹ. Atuari, u ma rẹn mwẹ. U ma rẹn mwẹ. Ne I na giẹ. I kere mwẹ vbe evun ọyan vbene ọ ni khae. Wẹ zẹ egbe a rhie block yọ uhunmwu ban ọghọ ni. Atuari. Ikhuẹ ba na gha ru ẹre na wẹ, e plot ne ọ giẹn ne u vbe khiẹn, ne u vbe mu gie Mama B. Ọ vbe kẹ ni, ẹni airport na si. Actually, wa ya de nọ osẹ vbe ẹki. What actually cannot do does not exist. Ọ wa ya de airport ne ọ ghi osẹ, ne ọ ghẹ gba ẹre, ọ mu gie Mama B, ọ wẹ miẹn, wẹ vbe a khian. A i vba gui. Actually, airport uwẹ ne ọ rre uwu owa ọghe na sin ni. U ya le bise bise ni ghẹ, Abrus ya le bise bise mu rre. Ne ọgọbilẹ wẹ ya le bise bise ni, viọ rre, ne u gia wu wẹ rre. Ẹmwẹ ne uwa vbe na si ta kiekie, wa ke do, oku airport kevbe do wa wa eva na. Actually, viọ ya da. Viọ ya da. Ne u gie ẹvbo mu, ma ni gua tie ebe mu gie iran tie. U sa mu rre. Ẹguẹ mu rre. U gha so wa so, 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 wa wẹ ya gha weghe. Emọ gha so. Fun egbe guẹ rọ. A ma rẹn ne a viọ ne emọ. U gha ghi ladian. Dem can never win me o. Na their self dem dey do o. You see those people? They are under our feet. Ẹmwata. Wẹ ẹmwẹ wẹ ne a ya gu ẹvbo tua rrie agbọn. Wẹ, abi ẹvbo ne u sẹ ni. Tua rrie, u na gualọ gold ne u yu ye mwẹ rre. Iran vbe mu nuẹn ban, u vbe ya mu khian. Wẹ ya zẹ ẹse ne gbuẹ. Uwẹ yi iku, yi iku nuẹn yo, iku ne a rrie mu, ẹhẹ. U gha gualọ follow kọn ne a mu a rrie iku. U gha gualọ ne a ya make claim wa rrie iku. U gha gualọ subordinate. A tua rrie wẹ yi iku a. Uwu owa na ye gold, esoghosogo ne u viọ iro ẹ ma. Gbalọ ye ẹvbo vbene a dẹbọ ye uhunmwu, ne u gha fi eghẹ evba, fi eghẹ ye iran ro. Khama iran wẹ all your gold na shiriri, a i de do gbe, eni ọkẹkẹ ne uwẹ ya ghan. Eni ọkẹkẹ ne uwẹ ya tama ivbi agbọn wẹ, vbene obọ sẹ rria, wẹ emwi ọmwa sẹ. If you no get money to buy gold, start for somewhere. We here wey dey wear gold now don first wear all this one. We are coming. By the time we arrive, we will be there. Our own na customized gold. They never run am for factory. They never kun for factory. By the time wey dem don kun finish, if we don dey wear am, hey, oga no. Ẹ o, ẹguẹta. Oyi. Ne emwi ẹre ma ye, ọghẹrẹ, a na miẹn ọẹn. Ẹ wa nọ, iran tota emwa ni rrọọ under feet, ọ rrọọ under feet. Emwa ne Osanobua gie agbọn, purity bloodstone ye mwẹ tuọ. Eni iran kuọ, ẹdẹ ne ọvbokhan ma kuọ, ọdafẹn rẹn kuọ. Ẹdẹ ne ọdafẹn rẹn ma kuọ, ọvbokhan rẹn kuọ. A vbe wu yọ rre. Gbe ovbi ọmwa gba gbọgbọn nọ a rrie agbọn. Ayanmu. Ayanmu. Who the hell are you? I nọ vbe ọta. Emwa ni tie bring aviẹn, emwi ne ọ gba, I mu dee. Ẹn, Carleton Johnson, wa gu mwẹ dẹgbe miẹn. Wa la wa gẹdẹ gbe mu rre ẹdẹdẹ, I mu emwa, wẹ block ẹre ne ọ vbe tua rre. Iran vẹ gbe okugbe, iran vẹ owa, combine mugus. Wa wu ghi gbe egbe gie mu toto, egbe gie mu yi, ọ wẹ o, but obọ gha ya da, ọ gha gualọ eke ne ọ na lẹ, ọ gha gualọ ọmwa ne ọ wiẹ mu na, ọ gha gualọ ọmwa ne ọ mu ọmwa su, ọ gha gualọ narrow escape, ọ gha gualọ the exit door ne ọ la fua, vbene a miẹn wẹ te erhẹn la wa, ọ gha gualọ fire door ne ọ la ti fua. Mercy Etiosa said, I greet you. Iye mwẹ love Osanobua ọkọ ye ne ogie. Ọ gha gualọ fire door, Tina Show blog adazọ khin. Ọ gha gualọ fire door ne ọ la la fua. Tuari, dẹdẹ ne u yi iwinna sẹ. Mẹ ye joro, de obẹ gha vbe ẹvbo, mẹ a vbiẹ ẹse. Iwinna wẹ wa mu mwẹ ni, wa ya rre gban. Irẹn Ijebu zai. Ijebu, ọja, erha mwẹ, okuo la ẹvbo, khian. Mẹ ke Ijebu dee na, I na fia mẹ. Na lu wọn mwẹ ne ọ ma vbe gba. A wọn igho, igho ni a lu wọn mwẹ ni ọ da mwẹ. Because uhunmwu dan khin. I rre nẹ, tuari, a i sẹ obọ vbe unu okuo na lele ẹdẹ kẹn. Wẹ ọtiozi na wẹ ne ọ zẹ vbe rre. Here I am. I wa khẹ ruẹ ne uwẹ eva khọ dẹ. Ọ wu ruẹ ne fianfian ma. Ne ima ni miẹn miẹn, I mwẹ eke ne mu rrie, I mu fi idagbo. Tie ọnii ba ẹre, ne u rria, a gha miẹn uhe wẹ gele gu ọmwa ni khare, vbe abọ la wẹ egbe vbe agbọn. Ashawo housewife. A tua rre ẹbọ ne uwẹ ya tie, vbe uwẹ rẹn ọvbokhuo ni ta. Wa rẹn, ọ ghi mẹ dẹdẹ vbe ye ebo gua ẹre, vbe uwẹ rẹn, Erha imẹ i Yoruba. Vbe uwẹ a họn vbe okhuo ni a ta Atuari, do ta my followers, do ta mẹ vbe agbọn, wẹ ghe emwi ne okhuo na ta o, u gha họn ọkpa vba ni kuọ. U gha họn ọkpa vba ni kuọ, oyi, ọmọ ne ọ wẹ bọrọ rẹ wẹ irẹn to. U na mianmian wẹ, a gha sẹ ọghe Ẹdo ghẹ Ẹdo mwẹ ọdiọn. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa ma ye ọdiọn. Ma ghi miẹn ẹvbo ọkpa ni gha ya gie Ẹdo. Ẹdo, Ẹdo ne ọ ba ye o. U na mianmian, ukpogho ne ọ fi iwe. Erha tie Ẹdo kpọlọ as big as Benin City. Vbene Ẹdo kpọlọ sẹ, do ma yọ ghe agbọn hia, u ma yọ ghe epa ghẹ Azugbẹnẹ. Ọdafẹn mama Lovet, irẹn khuẹ ju a khuẹ ẹbọ, vbe a tie ẹbọ yọ ni. Tie ẹbọ yọ. Iyuẹ, Esther Beauty kẹkẹ vbe Joy, vbe tie ẹbọ yọ, gha miẹn ghe Azugbẹnẹ ọ khuẹ ju a khuẹ ẹbọ. Tie ẹbọ yọ, gie ẹbọ gbue. Evba ke secondary school ne u yo, ne iran na mu papa do tie ẹbọ yọ. Nene ọmwa vbo? I ma miẹn ye ẹre. Okay, ghẹ hiẹ emwa. E Johnson, miẹn vbe abọ ne u ya lodẹ. Mu gia Tuari. I block ẹre nẹ. Tuari. Ohan ma mu orre ma gbe yan wẹ. U khian i kha, iran gha sua wẹ. Vbene ọbo sua wẹ sẹ Tuari, ọbo ne ọ rre Netherlands, ẹvbo ne u na lẹ, u na sa fẹsi. U na du gha rrie ọba mu, oyi. Emwi emwi ne ọ wa kan wẹ, oyi, oghẹ, oyi, oghẹ, oyi, oghẹ. A i wa Tuari gbinna, a ma miẹn eko na gbinna dẹ, a lo ẹghẹ. A wa bu avbe agbọn. Vbene ọbo sua wẹ sẹ, irẹn wẹ Gina Posh ne ovbi iye. Vbene ọbo tie wẹ sẹ, vbene ọbo tie, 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 tie. A Tuari unu kpo, u khian i vbe yo. Do ma vbe jọ ghẹ do. Dọmwa ne u wọn mwẹ, ovbi esan nọ. Ighọgọ bi lẹ wẹ. U ma vbe van obọ ghe esan. U na rrie ẹvbo ne u rẹn vbe, ne u rẹn vbe, ne u rẹn vbe. Emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ a na miẹn wẹ. Ọ sẹ ọmwa vbe do gold ẹrẹ mu na. Wẹ ọkpa mẹ miẹn ne ọ de gold cash, ma bọ ma go quash. I no know who you wan impress, who you wan try say you pass. Last, last, eh? Ọ ya mu igho kun bank, ya ya dọe. Or u dey set, vbene ọ na ye, u vbe rhie evba tie ẹre yọ. U yọ ni ka rrọọ nẹ. U gha khuan igho obọ wẹ nẹ, u finish owa wẹ nẹ vbe iyeke ko, u wẹ ne u wẹ kpere mama, wa yan uyinmwẹ la ja. U ya gbe unu obọ. Wa viẹ shift by shift. Ihuan eso winna 6 days. Bless you, mama, for the star. 6 days in a row. Ẹ o, orhiọn ẹgue wẹ. Orhiọn, vbene u lo orhiọn, erriọ ẹgọbilẹ wẹ lo orhiọn, a wele mu oko. Wa eva wa gualọ egbe miẹn to match. Wa eva the perfect couple of the year. Wa eva, o, wa ghian. U ghian. But iju wa ẹ na, a o gha lẹga wa vbe tota. U ghi ba yan, yan, yan vbene a ghẹ yan. U kue gbe avbe video, avbe picture wẹ ne iran giagia ladian. U gha ba rhiẹ, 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 vbene a gu ovbi Fulani. Erriọ ije, ye colour wẹ ije, ovbi Fulani. U ghẹ ghe, wẹ ye wu ghe gbe ẹwẹ. Wẹ ghi mẹ, ukpan owẹ, ọ gia wa wẹ, Atuari too so nẹdẹ gbe, it's so obvious. U so nẹdẹ gbe. Ukun wẹ ya vuọn na mẹ ve. U ya nẹ gbe ọta kukpa kẹghẹ. Iwinna ne ọ rrọọ wa ẹwẹ, ivbabọ a wa wa be jersey wẹ ni wa. Wẹ ka to ghe vbe ẹdẹ kan. A ma wẹ ẹdẹ ne iwinna dan wa mu wẹ vbe owa nian. Agency wa ẹwẹ, wa sa Atuari a gha mwa jala, ọ hua. Wa lọ ma vbe ya replace ẹre. E domiciliary care ne u vbe ru kherhe, kherhe, kherhe from house to house. From house to house. Atuari. U ghi rre baba ọnẹ. Erha mu eghian wẹ dede wa rri baba. U na ya gha page ne ọ rre otọ Bangladesh. Ah, oghian mwẹ wa, I wa miẹn vbe ghe fẹ na pẹcha vbe. You know, the stress is real. Ah, this stress na touch knock, abi knock touch. Atuari. U gualọ evidence. Evidence i gu wẹ. Ẹguẹ, u na mu ivbi agbọn rẹ. Atuari, u ma ti vbe ta ẹmwata kherhe vbe ẹguẹ abọ. Ee, erha ẹ. Erha na ẹbọ wọn yu ẹko ni. I not said it. Ita. Vbene ivbabọ vbe mu wẹ na nian. Wa vbe miẹn ọ vbe gbe powder vbe ban. Nene emwi gallant, vbe ọ tian, wa vbe wa anniversary ban. Evba bu a wa la Monica gba anniversary, anniversary ya wa ro vbe otu ẹre. Anniversary Monica, ẹdẹ ni vbe abọ wa, ukpo ni vbe abọ wa la Monica gbe. Monica wa, actually wa ru anniversary si gba five vbe ukpo. Ọ ka vbe ru nẹ o, wa vbe miẹn ọ vbe wọ vbe ban. Congratulation, ọ gha degbe congratulation. Ọ gha di imoto na lo kẹre congratulation. Wẹ ne ọ te mu tapoli a hin. Efẹli use, na vbe mu flower. Ah, fake life ọ gha gbuẹ. Ma miẹn dream life ni ne uwa gualọ ni. You can really have it if you work towards it. Italọ wẹ kọnkama. Do not run faster than your shadow. Rome was not built in a day. But you want to act smart. Franklin Osazuwa Ituo Baba. You want to act smart. Yeah. You want to prove every other person wrong. You want to be like, oh, the rest, they don't have strength. They, in fact, they no make am. Now you make am, you don't arrive. Whereas you are building under the strength of everybody. Egui wẹ emwi na koko ọma. A tuari wẹ de gold ya nọ wan. Aba say tiny gold. Wẹ de ya nọ wan de. But you want community to buy you gold. I gha vbe he gold eni eni na, uwa rhie uhunmwu vbe ikọbọ. Ka e mu gold ni so wa ni. Ma wẹ gold khian te, wẹ ghi vbe ye gold ni, baby gold. Mu rre nẹ, u gu mwẹ do wẹ naming ceremony yọ. Wẹ mọ hẹ ni nọ na la. Imoto na wa, a stigma ni wa ye lele hian community development nọ. Yes, it is. They were not you wẹ nọ mama zẹ emwa ni di imoto iran to bi iran. A tuari. A mu tapoli nuẹn ne u ya guọnọ imoto. Iye wonder. A tuari. U na ye tapoli gue Feli use. Ituo da de ọmẹrege. U na ye tapoli gue Feli use. U na mu egbe na miẹn wẹ e Bobrisky. Ah, ebi Paris wa tọ radi. Ọ wa rrie igode. Reza, Reza, Reza. Fima, fima, wẹwẹ, fima. Tuari agbọn. Tẹghe agbọn. U na vbe do gbe champagne yọ, ku wẹ kọgọ bilẹ, ọni, uwẹ fo. Kena wa mu uhunmwu dan, u ke ye na ghẹ, ukpokpo na usa ya kan melu melu. A wa mu ẹkan, ọya, uwo, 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 no stop. Ọ i wa vbe tama o, abeg come, do well o, do well, you don still die your smoke o. You know say today, hey, God always chasing. We go do am. Listen, know wetin you just dey talk. Go be like say, you know na, anywhere I know, no problem. Although ye ebo ne ọ ma khian, ebo ne ọ ma ya miẹn iwinna, ebo ne ọ ma tie ague ne obọ. You are a, in fact, abuse wẹ khin ne emwa ni ye school. In the land of England, in the land of UK, where opportunities are like pure water. Passport holder. Ah. Ah, Bruce, ah, wẹ, eyi nọ, iran ma nọ wẹ, sorry. Vbe a ya sẹ ni wẹ, a te ta. Ah, Bruce. Wa sẹ wa fi moto, fi moto, fi moto, wa fiẹle compound, fiẹle compound. Wa le ne wẹ ne gbe pot gbọkun ya tuari evba nọ rre nọ do a ya mwẹ lalọ evba. Vbene u lalọ he, ọvbokhan tọ ni. E try ne u vbe tie ẹbọ yọ ni o. Eh? Ọ gbe ọkpan vuọn esiki, de presenter kpa, usun iwa he, ne uwa miẹn ọkpan vuọn esiki. I gha gbe iwẹn ne ọ ye oko, obọ lọ roko roro. Na mwẹ kpọlọ sa amwa agbọn hia. Amwẹ ne rẹn. A mu urhukpẹ a ki ọgọ. Ukpẹ ne ọ sẹ otu wawa. Uwa eva o, a vba khe ne ọ wu na lẹdi nọ kẹkẹ. Ọdọ bibi vba mwẹ yẹyẹ erriọ. Okpia ma rhiere o, okhuo ma rhiere, usọmọ ye. Wa ghe ọdọ bibi gha mwẹ yẹyẹ o, erriọ. Okpia ma rhiere o, okhuo ma brikọn, usọmọ ye. Ẹ i wa nọ, kolosa, ima gbọn ẹdẹ mwẹ ne ogie, ẹ yan khin. Ẹ yan khin. Certificate ọ da yi England for that matter. England. Ẹvbo ne Chinese na zẹ ebo. Idian te ọ zẹ ebo, ẹvbo ne ọ vbe Idian, ọ zẹ ebo. E Chinese te ọ zẹ ebo. Ah, a ma biẹ a Bruce. Anọ. Ẹdẹ ne iyuẹ wa, vbe wa ya mu gbe guy. Ọ wa ya romance ra. U wa lisa gẹri. De ta ẹghẹ, obọ vbe Ẹdo kpọrọ na do end up vbe ana. A wa flush wẹ kua. U wa ria. You are so useless to the society. U mwẹ iyobọ. A gele wẹ ọmọ a khọ ni, a do yo kpe ni suẹ. Tuari agbọn, mu ghe gbe dada fọn wẹ. Ne u ghẹ hiẹ. Vbe ne ẹmwata ne uwẹ ọdọ ne ọ gele ru wọ yọn wẹ họn ya. Te ma tama egbe, cause egbe a vbe tie ẹbọ yọ later. Ah, ẹni ke mwẹ do a behave emwi ọnrẹn. Atuari agbọn. Ọdọ ni ọ gele ru wọ ni. Ne uwẹ ọkpa na mu idan mu ẹgogo. Uwẹ ọghe okpia, uwẹ ọghe okhuo, uwẹ ọghe erha, uwẹ ọghe iye, vbọzẹ ọghe na khian take away kan. U must khian take away kan, u ya khian igho. U te gele ya o. But emwi ne esu wa ya gbuẹ na, ne uwẹ tie ọdọ na. Ah. Ọ gha rrie ọdọ khian wa ye. Anyway, ne I ghẹ hin, because I miẹn ọdọ agbọn ne emwa ni bun mwẹ. Ya te wa wa ma vberriọ. Oh, ah, mommy love, kọ ye no gie. Ọdafẹn wẹ I wa sẹ car wash. Ẹdẹ ne ọ vbe rhie igho ne ọ ya kpe imoto, ọ rhie card nẹ. Hello, mommy, Monica lovers, how you are doing? What a guame? Nene emwi mẹmẹ, nọkpa mẹmẹ, ọ si emwi roko nọ ke kpa ye owa rre. Ah, Jala! Jala! Awọ na, Jala! Okay, I will behave. Ọ sẹ vbe gie urre mwẹ, I will behave. I te mu kpa mwẹ. Jala! Jala mu wẹ ria. Vba ke zẹ sa Jala. Eh, oh, mommy love, wa tọ kpẹ je no gie. Wa tọ kpẹ. Jala. A ghi eke ne iran rhie isan ẹn yi na ya gu ẹki ẹre ne ọ miẹn na khian ọmwa. Anyway, no need Osanobua ya punish Atuari. De Atuari gha miẹn ọmwa ne ọ miẹn ọdọ agbọn rhie, ọ ye unu run ẹn down. Atuari gha miẹn ọmwa ne ọ kpa yan ọmwẹ rre ne ọ ma rẹn ne ọ wu ye evba, ne ọ kpa te mu idan mu ẹgogo. Ọ wa kpẹ character ne ọ ma get, ọ sa ye owa dọ, iran na, avbe single mother. Single mother, eh. Atuari, you are just being single by stupidity. Eh, always by choice. A single phobia, ẹ wo khin. You are a single mother by choice. Emwi ne uwa gu ẹre mu wẹ ta wa nọ. Ẹ wo khin, wa khin, and ẹ u gele khin. God bless you, mommy. Thanks for the share. And ẹ u gele khin. And u gha vbe kpa, u miẹn ne u mu wẹ. Because u tabọ nẹ, u rhie. Ya ghe ni wẹ vbe Ẹdo. A vbe miẹn ọgua bọ kpa. A vbe miẹn owẹ bọ kpa. Ina Jesu. Eje. Ẹ vbe wo na vbe wọn wa e. Ina, I ma hẹ o. I ma hẹ o. Egbe te wọ ghe erha mwẹ nẹ, la ọ rhie wa eva khian vbe otọ. Ina vbe erha mwẹ, ẹ mwẹ yọ, uhunmwu dan nọ. Ẹ mwẹ yọ. Ọ wẹ sẹ, ọ kpolo mu ẹmu lele wẹ ya te sẹ, ọ ma tie ẹbọ na sẹ. A biẹ wẹ interpret na, ọ wẹ, wẹ ma ru mwẹ, ina wẹ ẹ rriọ ya sunu. I ma wu, I ma ru baba, sokpan iye mwẹ, mommy Ukinebo connect, adazọ khin. Mẹ rẹ gbẹn egbe for you na. Mẹ rẹ shift, mẹ rẹ shift, mẹ rẹ clear road. Erha emwa ni di moto. Atuari wa wẹ sẹ ẹbo, egbe do ro vbiẹ rhunmwuda isunu ye ni ẹ o. I gha i wa zẹ gbuẹ, gbuẹ, gbuẹ. Ah, ambulance ma rre ne swear. Because ugbẹn ọkpa ne u gbe mwẹ vbe egbe ma ni. I gheghe tie community development. I ma wẹ your car. I ghi la moto, ọ ye ọkhọ, ọfuọfu avbe oghọn. I na tota gẹzẹ. A mu ẹma gun mwẹ, I na gha gie ẹre. I na mu ọmọ ighọghọ nuẹn o. I na imoto na wa tobọ mwẹ made. Na community development. Atuari, ne ọ wẹ emwi egbe guọ. E community development ọ rhie imoto wia. I na ubẹghe agbọn. U na gbe mwẹ, I te wu, I na wẹ, na my problem rọ. I na wọn, I na mu akhe, I na mu akhe khẹdẹ na lẹdin. Ọ wa tie ikpia nẹ gele a ye owa. A bu odegbe o. E wẹ a khian wu ẹre ebe nọ e, ọ wẹ khin na, uwẹ a tu wu na. Ovbi akota, ẹ wẹ a hun mia, eru a ya wu na. Ugbọmẹ, ugbẹghele, ugbediọn, ugbẹkpoliẹkẹ, ugbakpa ne ọ rhiẹn ko, ugbibiẹka, ugbọmorue. A i miẹn emwi ne u ma ru. U na gha wọ, wa gha winna, wa gha gbe ye ovbi owẹ otọ rre. Wa gha ru ma, wa ma ghi wọ nian. Wẹ ne Osanobua ka ru mẹ na, Osanobua zọ vẹ irẹn wẹ divide them, tear them apart. Ugbe na degbe wẹ, ugbe na mu yi diẹn Lazarus. Evba ke rhulẹ gba tuarre wẹ ogbi na ke nọ ke dee. Ọ kpolo imuẹn, ẹ muẹn lele. I told you. Dinta, I told you. Una gha khara yan kakakakakaka. Actually, a wa miẹn mwẹ. Yes, my people. Ẹ saboro. Erriọ ya tie oghian mwẹ. Ugbẹsọ vbe wa soro, ne u gbe, ne u so wu. Awa, God na khin iye mwẹ vẹrẹ, ihọn wẹ. Ghọe. Iye mwẹ, ihọn ghi iye mwẹ mọmi ukinebo. Ghọe. Ihọn rhie ne ọba la yọ mẹ. Evba na ko asa dẹ, birthday gift vbe gha nọ vbe. Mommy, was it not last year? Yes, last year. Oh, last 2 years, sorry. Last 2 years. Last 2 years. I tala wẹ ne I mu ladian vbe ẹdẹrriọ, irẹn dọ ẹmwẹ. Last 2 years. Tuare na gele lu ima, ene egbe a gi ima ya vbe. Ma na yi, mi ma lẹsẹ egbe a. That's why. Wẹ, what you give to people, wa rhie, because a Bible wey what you sow, you will reap. Wẹ kọ ye otọ nẹ nian, and e don mature. A gha ke emwi okọ ẹvbo ọmwa, ẹ ta rhie, ẹ ta harvest. Ẹhẹn, ẹ gha kọrọ ẹre, ọ gha tuare, a ye na, ziengbe, ugun ya mu ẹbẹ do gbe, ẹbẹ do ẹ the final. Ọ ghi Yoruba na, ma post ẹ fo. The one I'm supposed to post first, it was buti, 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 when the cat eba. Ya money yo ne wa kwe, rhie ẹghẹ mẹ, rhie ẹghẹ mẹ. Ọ rhie amọ, ma wẹ na mu ye mu mwẹ kua, rhie ẹghẹ mẹ. Wẹ ke ya tie 7 wẹ ni, I have to be 3 ahead of you. Ọ wẹ ke sẹ 7, me are 21. Wa zua, mẹ ma mu ẹbẹ vbe mwẹ gbuẹ, ẹvbo mẹ, mẹ ne ovbi akẹ. Ẹbẹ vbe ya mu gbuẹ. Ẹ ti bata. And wa wẹ ne u kpolo ẹre, ẹ dan vbe wẹ ni wo vbe setting because ẹbọ ne u ya tie ẹbọ ima khuo nọ. And wa wẹ ne u lie ke dẹgbe buẹ wẹ as e be so, this girl na bad head o. I will go do am. Ebe camouflage. Wẹ na gha rrie, ọ na gha rrie wẹ. Irri agbọn ọ na ya gbalọ. Ọ na gha irri agbọn wẹ gbalọ wẹ. Ẹ na, inu wa gbalọ wẹ na, wa vbe die evba ya. Eke ne ọ gbalọ wẹ yi ni die evba ya. Eke ne ọ gbalọ wẹ yi ni vbe die evba ya na vbe bẹghe the changes. Jesus tell you obọ vbe yo. Ya must mu ebe san wu. Yes, because wọ siẹ, evba na wọn dọ. I ke do mu ọghẹ vbe wọn the last, ya seal it up because a gha miẹn, a gha gbe ọba atọ kpẹ na ghi le erhuan vbe gberra vba. Erriọ a ru ẹse. You gonna learn. You gonna learn. So, deri mẹ te hin Yoruba. Ọrẹnrẹn ni wa te a te nẹ ye uwa vbe uwa. Ọrẹnrẹn ni plenty bọku ba. Ẹ wẹ te ya tie. Ighẹ tubọ wa vbe ko, aje, Mommy Love. A ghẹ ya wẹ gie emwi rria, ẹ gu ima ẹbo Mommy. Vbe u gha bọ owa, vbe ko, mama ẹn wẹ emwi ne ọ wa gba tuare ọvo nọ. U ghi vbe mu emwi na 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 mu ye street wẹ rre ni. U ghi vbe mu ẹjọ. Atuari ne ọ kẹria. Ọ ghi he te emwi ne ọ like. Oh, ya tuari ku. I ghi gba ẹre fẹ, ya tuari ru wẹ sẹ. Oh! Ọghẹ ni gbe ọvbokhan ru mwẹ gbe. Iran na wa gbe ugbe ju ọhun vbene iran tama mwẹ ni, but I ghẹ vbe set it 'cause nothing to prove. Vbene ọ wa ye ra, wa finish. U do wu wẹ. Ọvbokhan miẹn ọmwa fo nẹ, o to pe nọ. Tu pele, ya nọ sẹ mwẹ, wẹ esan wẹ vba ye tu pele kha. Tu pele nọ ruẹn. Erriọ wa sẹ dasan. Erriọ wa sẹ dasan. Wẹ, u do wu. A tuari, Mommy Love, mẹ du do vba ẹre ta ban. Igho ne community ni ne wẹ fo vbe, Babiara give me money. Ye mẹ rhie gha dia kọkhọn, ẹkpẹvbe mianmwẹ. Erriọ a tuari a si igho koko, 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 si igho koko. Ke ne ọ vbe ya san fua vbe Netherlands a dee o. Ọ yọ ni a si igho wa ne studio. A tuari oghọ gha gbuẹ. I ke te ne a ta na fo vbe jọ vberre. A tuari ọre Netherlands vbe ọ ke do wa. A tuari oghọ gha gbuẹ. Oghọ gha gbuẹ. Saira kuli vbe ẹre ya ye owa ọdọ rre. Ne a tuari ta, a tuari ugba wẹ ru Hollandis. Hollandis back to trend, trend. Ọ gberra Mrs. Anu. Ne u ya khuli khu Italy ya na dẹgbe a rrie apostle ọghe ya, ya dẹgbe a tobọ mu evba. A tuari unu gba wẹ ru Hollandis. A target a sẹ mu gu ẹvbo wa iran ye uhunmwu la ẹvbo emwa. A sẹ oke ne ọ rrọọ, emwa ya ru izọ hẹ nuẹn. A tuari, emwi ọnrẹn gha gbuẹ. Te uwẹ ọkpa wa ye emwi ọnrẹn na vbe agbọn na. A rẹn wẹ so. Erha Atuare ya kpa o, ọ i na degọ. Atuare agbọn ne ovbi Ẹdo kpọlọ, wa viọ igho ne wa sẹ ya koko na, wa brusu. Wẹ wu mwẹ ne u ye. Nothing you can cut and nail. Igho na te vbe fo. Opportunity na, it doesn't come. Ukpare ẹre vbe ẹghẹ ya. Ẹyọn ya rre. Enọkpa vbe mu vbe odọ water. Enọkpa vbe mu vbe edian. Mummy Beatrice Kọjerogie. Nọkpa mu vbene opportunity na wa kie ni ẹnẹ, zigẹ luẹ. Ọgọbilẹ na nọ, wẹ, wa ya una. Ukpo ne na sirri. Wa ma nọ, enọ sẹ zọ ni vbe na sin. Udo wa, I gha vbe tọ na ba na, I mwẹ ọnii ghi gbe igho kua vbe egbe bẹbọ. Tobọ wẹ do a ta le ya. Wẹ, okhuo ni wẹ ne u ka. Wẹ wẹ hin Yoruba. O wẹ ne u ka. Wẹ ọ ka, 'cause wẹ ọ rhie azẹn. Wẹ ọ rhie ovbi edudu ke ne ọ ma gua wẹ kpo, ẹko ne ọ gua wẹ kpa ni. U ya ghẹ ru sa agbọn hia ni. A wọ rhie ẹre. Wẹ ọkpa ro. Ọ ma fian nuẹn. Abi wẹ ọkpa do eko, a gbe o, idiot fellow. Ọ na wa kpa o, pii, ọ kpa usuẹ, di koko ọghẹ ghi wa kie owa vbe eko. Wẹ edian i vbe nọ o, edian i vbe nọ o, wa hia rre edian o, wa rẹn ghẹ do egiẹn yo. Ọna, ọ ghi ta ẹmwata mẹ gbe ẹvbo owa. U talọ. Ọ gha sẹ emwa form, ne uwa do gbe iwan, ne uwa wo obọ diẹn. Yes, na your mansion for Lagos. Ii. Kherhe wẹ miẹn online ni, ne ọ wa sẹ owa, wa sẹ ye ẹmwẹ owa ni. Iwinwin ta na ne ọ ma ma na. Erha ya kpa, ọ na rrie otọ. Ghẹu, ghẹu, ghẹu. Igho ya ne ọ miẹn, ọ na gha tuẹ ye. Wa rẹn ọkpa rre otọ ukhunmwu nian. Arriọba na do, arriọba na do ẹko jalo wẹ two and a half bedroom ya na mu fi, mu nẹ, ne ọ ghi kun na, ne ọ ghi dobọ ẹvbo wẹ gbalẹ toilet yi ra. Washing machine vbe ya na vbe mu nẹ. Mẹ ne ọ rre share apartment, wa sẹ ototọ women vbe kitchen. Washing machine vbe dry machine rrọọ. A ma ẹghẹ ọmwa ne ọ mu owo obọ vbe ẹvbo ebo okhuo ọba. Mẹ ka tae nẹ wẹ, ukpọn ukpọn ne u kun ye uhunmwu deep freezer. Emwi rrọọ. Something is wrong somewhere. I said it. I not said it. I said it. I na ko gbe ibiẹre. Ẹdẹ rrie ẹdẹ o, ma je gbuẹ ma. Ah, ye okhuo ta le gbe vbe ma. Ba mwẹ owa ne ọ khian bọ vbe eko, iyeke eko, Asaboro wẹ ọlọ wẹ, de nọ eko. Iyeke eko, a ke sẹ Kotonu. Wẹ vbe kofo nẹ, kofo nẹ, kofo nẹ. Ohun do vbe Ijebu, odọ ni a i na fuẹn, odọ ni a i tie eko. A ye vbe gberra ni, wa khian wa fi owẹ la Kotonu abi Togo, wa khian wa fi owẹ la evba. Ẹhẹn, wa ya na do miẹn otọ fian nẹ o, 60 by 120. Evba ghi a tu igho ọghẹ yi. Evba, ne ọ zẹ igiẹ bọe, Winifred Bello tuọ, ne ọ zẹ igiẹ bọe, ne ọ zẹ igiẹ bọe, ne ọ ma ku esan brusu a ye. Ẹvbo ebo, ne ọ nian, ne ọ fi imoto ga ẹmwẹ ọvba, ne ọ ya gba alafia vbe evba. But ọ ghi miẹn ne ọ wẹ, ọ na rhie ẹre wa, a i miẹn emwi ne ọ ma ta. Ọmwa ne ọ gele ye obọ mu emu, na ye obọ gba sa, na mu emu. I a khama, u ma sẹ ọji a tua, u ye zuọ zuọ. U ma know wetin dey. Ẹghẹ ne ọ kpẹre, emwa ni gele do ẹke mu, okpia okhuo, a dọbalẹ nian, because na might. Na might, ẹtin a ya mwẹ mwẹ. If e short for you, emu okọ ne ọ da fun wẹ ya dẹ. Ọ sẹ ne uwa na rrie, ọ rhie fi uwu ẹwẹn. U da yi mwẹ obọ, skunk, u da yi mwẹ obọ rhie gie. A wa bẹ yo, a wa bun wan vbe agbọn. Erha wẹ o, ọ na gha tu igho ye evba. Wẹ ghe emwi ya tiẹntiẹn, ọ ya wẹ ọ zuọ nọ. Ọ ma ta fẹko wẹ emwi kherhe, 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 amẹ la kpan na ma fian. Ọ rhulẹ wẹ ne ọ wẹ sẹ emwa ni ka rrọọ. Ọ do showcase ima hiẹ vbe uhunmwu, ima emwa ni a gba vẹn, ima emwa ne ọ khuẹ khian, ima emwa ne irẹn khu khian. A khua tua rrie, ọ wa lẹ khian. Ọ gha ye wẹ nẹ, hey! Na I be mummy nene ọmwa. This social media na my work. I really shall do my work well, well, well. O, erriọ ne ọ yi wẹ. Wẹ ne ọ khẹke ne ọ gha vbe okhe Yahoo boy, Yahoo mẹ, Yahoo, Yahoo plus. Wẹ ne ọ khẹke ne ọ gha vbe okhe oyi ne ẹ vẹ emwi ọkẹdẹ. Osanobua na ye, ọ na ye ọgọ bilọ na ya wẹ wẹ vbe ọdọ. U ma miẹn emwi ya yo, de te ọdafẹn wẹ, de te egbe gba nẹ. De te ọ kọ dia si ma. Vbene ọdọ ne emwa na gbọn mu khian. Emwi ne uwa yi vbiẹ ra o miẹn, erriọ isẹ nọ. But ne ọgọ bilẹ na wa gu wẹ owa ra. Agbada ọ gha sẹ yọ ru, ẹ la egbe, ẹ ye zuọ zuọ ru wẹ. Eni ka vbe rhie gba ria, ọ bẹrẹ te la gba le ni ga ye, ikẹkẹ. Te wa to sa ọmwa, ikhuo ọdafẹn wẹ rhie mu wẹ ọgbẹso. Ọ mu wẹ, ya ghe video ọkpa ne iran fian ladian, maybe Paris. Una ye obọ dọlọ ẹto yi. Ọ wẹ nọ, I like am like, wẹ ma gha gbe agha ne ọ ma gbọ yọ yọ. Wẹ ma rẹn. Badagry ma. Badagry ẹvbo ebo nọ. Mẹ te mwẹ Cotonou. One step, wa fi owẹ la Cotonou. Ofo, a ghi lu ena ra wa lu esi fa vbe odọ. Evba ya bọ wa yi. A wa bẹ yo, a wa bun wan vbe agbọn. Ne ẹbọ gbe. Eke ne ọ na mu ẹbọ ẹmu. Ọ gha vbe mu ẹtin ẹse. Ọ wẹ ne irẹn vbe tie ẹmwẹ ne ọ ta, ẹtuari. Oh, ọ gha gbuẹ. Ọ gha mwa, emiẹn tẹ mwẹ ọ biẹ. Just relax. Ẹ rush. Wa ghe na ya tie ẹbọ, gu mwẹ kunu ẹghe. Gu mwẹ kunu ẹghe. Gu mwẹ kunu ẹghe. Emwi ọlọghọmwa, ọlọghọmwa. Agbọn wa ma mwẹ. Osanobua vbe emwi ọ siẹ. Ọ na do bẹ gogo ye sẹ emwi na. If you see say she dey hit you, she dey talk one thing or down on you, just know say that thing is her problem. That thing dey give her sleepless night. She just want to have it. She want to have that thing to herself. How I wish say that thing na her own. It's her dream. If they tell una say Atuari go build house for back of Lagos, wa mu ẹn. Emwi ya fẹfẹfẹ is all about Yemeri, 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 Yemeri. Atuari has never for once used her personal money to do giveaway. Never. Ẹvbi a la nokhuo. Eh? Ọ cover it up. Yaka, ẹvbi gha la nokhuo. Ọ cover it up. Ọ wẹ jerriọ. Ọ wa la rhunmwuda egbe na, eh. Apupu, apupa. Ọ gha họn viọ, ọ gha họn viọ. Ọ do gba wẹ egbe ya. Ọ ya gba wẹ egbe na. She don't know when to back off. She don't know when to stop. She don't even know how to start. She's the most useless, ungrateful being on this cyberspace. Yọ he gbọ wan ye sẹsẹ. Ọ gha i do za nẹ. Can somebody here go their separate way? Must we fight? If you come for me, we come for your mother. Si iye mwẹ ne ọ rre ugun mwẹ, si iye ne ọ rre, iye eva ne ugun mwẹ tie ẹdin na gun. Tie ọgho mwẹ ni tie ọgho ẹ. A gbuẹ kpa yi. Iran eva wulo nẹ. Tie iran, ugun mwẹ tie ọgho ẹ. Wa o, wa vbe ma sọn ne ọ bi ne ọ ma rrọọ. A si wowo, a si kpẹwẹ, a si awo asua. A yan ne ọ wan nọ Belfast. Ii, school ni da gbe. Wẹ miẹn one correct English vbe unu ọvbokhan Ajaladẹ. Wẹ họn. Erriọ wẹ o, school yẹn vbe rrie na, ẹwẹ school na sẹ nẹ, ya ghe ọ rrie ke, ọ rre uwẹn washing machine, ọ eso wa, ẹ do ẹkẹkan ma eso wa. Ọ vbe video ẹ mu rre nẹ. Ya ghe ẹwẹ school ni ya sẹ nẹ, ya sẹ egbe ẹkpe school ta vbe dọ nẹ. E ya rre uwẹn deep freezer ghẹ wa. Evba na wa ye school. Ọ gha rre class, ọ wẹ ne video khian, a ye ni kun owa. Ọ ma họn, vbene teacher gha teach sẹ, na ghi zobọ ghi ye, na ghi zobọ ghi ye. Ọ rrie, ọ ya wẹ live video. Live video, ghe live video ne u mu, wa lẹ rrie. Wetin dey pursue you for live video? Wẹ ne ọmọ kan lele kua. Ghẹ nian, a ma miẹn message to nene ọmwa kẹdẹ. Ebe ne ọ ye wọ na newspaper. Vanguard. Ivbi ẹre titi, evba ne ma titi comment, ọ gha do tie ọrẹrẹ ne mama lẹlẹ gbẹn evba. Iye mwẹ, mummy Philo ne okpokhuo, kọ ye ne ogie. Ẹ wa nọ. Amẹ wa la. Ẹ nọ, she wo housewife nọ. Erha igbinna ya rhiẹnrhiẹn. Wẹ a ta lọ, yẹn a viọ olodẹ nuẹn. Ọ na ye unu rhie professional nurse wa. A nurse with a pin. Certified nurse. Ọ na rhie ya wa. Ẹ nurse yo. Erriọ kpe diabetes yo. Erriọ kpe onisan o. Wa rri ekia wẹ ghi kpe na. Ordinary catheter, ẹ u gha change. Wẹ na vbe a ghe emwi esi wẹ ru. Uwa, u zua. U gele wa deghẹ iyeke de vbe okhiẹ. Ordinary catheter. Hello, ordinary catheter. Ẹ wẹ gha change o. E uniform eke ne imẹ ya filo kua. Ne doctor wẹ. I video ẹ gie na wẹ, is it against the law? Am I going to return it? Because it's so Manchester, it's so Birmingham. Atapu ẹ, ya kun fua o, I na kun ẹ kua. Ebu wẹ mu e blue jọ, e blue ne ẹmwẹ nọ ba ẹmwẹ NHS. Uwẹ a wa o wa khian ne bi o. Wẹ, do mi le, collect am. Iran wẹ mummy. Collect am. Na for you. Ẹ vbe NHS. NHS vbe rhie uwẹ vbe clinic. Vberriọ, chemical ni to a mu wọn cause u kọn sẹrriọ. Ne ọ ma, ne u wọn kẹre u mu a rrie owa. Wa rre owa ọmwa dolo emwi viọ. Because ọmwa ne begging rọ esagiẹn ni, ẹghẹ ne ọ ya do emwi ẹrẹrẹ. They will thief everything. They will thief everything. Tu pele. Tu pele. Urẹ ya. A gha gua, a vbe le erhunmwu nian, wẹ vbe ya do wheelchair ẹdẹ ọmwa mu, cause I miẹn video vbe emwi iran fian. U gha fi wheelchair yo fi ẹre na video egbe. U ma ghe rhie iwinna rhiẹnrhiẹn, ẹ tu vbe mwẹ orhiọn na winna o. Sorry, ọgẹnẹ, orhiọn ne uwa mwẹ na wa ya to ghẹ. A tu a rhie esu vbe ọghe obọ. Wẹ ne ọ ma ti to otọ ẹmwata ma bo, ma vbe te kherhe ma. Ma vbe te kherhe. Ne u rhie ọkhọe, vbe a na rẹn ọmọdọ. Unu vbe ya ta, my husband o, my husband o, uwu my husband ni kha, u ma hẹ wẹ vbọ, u ma guẹ na hẹ wẹ, u ma kierre vbọ, wa ghi gbe mwẹ ba, actually wait for my return tomorrow. Wa ghe vbene a ya tie ẹbọ ẹre. I no deal with you this year. Ya rre ẹghẹ. Ne ọ re lọghe uwẹ na, ne emwa ni bu ka mu gbuẹ, mu gbuẹ, mu gbuẹ, mu gbuẹ, ọ winna na. Ọna imẹ tie ne uwẹ kha rria vbe. I'm gonna be serious for once. Ọna na, imẹ tie ne uwẹ kha rria vbe. Oji. Arriavbe ọna khian wa suẹn, cause ọ gha ka arria na suẹn, u miẹn vbọ. And imẹ ye tie fo, I họn wẹ je mwẹ mummy Iyobosa talk show back up. Ọbokhian je. Imẹ ye tie fo. Wẹ vbe Bruce. Atuari ghi zẹ to ghe. Who remember when Atuari said, yẹn rhọkpa ni ovbe Nigeria o, odẹ ma, erriọ irẹn wa pay insurance, iran wa mu irẹn fi emwa. Atuari. Wa wẹ ne ọ vbe ra mu ebe ne ọ pay insurance rre nian. Ọ vbe ra mu ye skin care nẹ, ne iran na vbe khu ẹfua. Ambassador mwẹ ne ọ vbe ya ru otọ, ọ na vbe ya je gbe ma. Ọkodọkpa. Ọkodọkpa, ọ na do a wẹ take away cream. Ẹ ọ nọ gọ ọmwa, but ọ gualọ ọmwa ne ọ ga, wa gbe o, wa ugbegbe vbe agbọn. Ana khin, boss lady Nigeria. Hello? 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 Owode. Oko owode na do otọ. Ah, ẹhẹn, ita, iyeke ko, owode, wa tọ. Adazọkhin. Ẹhẹn, owode. Owa ni a lele ya video ni. After Badagry, owode, okay, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ. Mẹ ta, ẹhẹn, it's all right. Owode, wa tọ ra dẹ. U miẹn obọ ya wu, wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Ẹhẹn, I no said it. Owode! Ne u gbe Atuari. Owode, iyeke ko. Iyeke ko, I ma rẹn eni ẹkẹkan. Cause I ma he yo owa. Iyeke ko, iyeke, owode. Mummy love, irẹn wẹ wa rẹn eke na ta na. Iyeke ko. Ka na du izẹ mu la. Ita, eke na wa ra. Evba la miẹn Atuari. Evba la miẹn uwu. Evba, ọvbokhan brọba. Ọ fi te, ọ na ya ma rre ọgọbilẹ. Emwa ni si Morocco ẹtin gbe iran, iran si Morocco nẹ, emwa ni si iwinna iran si iwinna, emwa ni si iye iran si iye, emwa iran wa ja eso ne wa si iran vbene u he khian. Ọgọbilẹ i wa si nẹ vbene ọvbokhan iran khae. Ọ wẹ okpia na gbọn ma ma wu eno ra, ọ wẹ ọ busẹ, ọ wẹ ọ ghi ra ba iran. Ya tie ẹbọ yọ ni o. Ya tie ẹbọ yọ. Ọ i wa si nẹ. Monica! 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 Abazua, irẹn wẹ sweet ne Osa ya dẹ ne ovbi iye mwẹ. Monica, Monica. Ọ gha rhie beans ọ gha. Ọ gha rhie beans ọ gha. Ọ gha ya prescribe ẹre nuẹn, ọnii ọ khin dagbọn wẹ, beans gha rere gbu. Atuari a khian wa le green pepper. De ayan ma che si ọ khian le emwi ọ le ma. Ọ wa dada. Obọ ne ọ khian mu gbe okuta, ọ mu yan. Agbọn ya must obey green pepper. Ya ghe Maggi ne ọ le ẹdẹrọ, ẹ commenters ne vbe rhie so wa. Vbe ọ khin madam. Ọ na, a i miẹn emwa ne sẹ ẹre ovbi, ọ na wẹ ne iran vbe khian ru. Wa yan evbare iran, abu wa rrie ore. A correct ẹre nọ rrie, never. She don't take correction, never. She feels so superior. She feels she's above everybody. She feels she's above everybody. And trust me, u ma vbe esan ne emwa ne kua vbe ni sian. U ma vbe bata ne emwa ya rhan otọ. Abi ẹ uwẹ? Actually, do tama agbọn, de kere u na ye obọ gba zan na ni gbe ẹdẹ. Owo de nọ, owo de iran wọ na dotọ. Vbe a tie ẹbọ yọ, wa wu ma bo wa vbe iyeke ko ye hie. Ya tie ẹbọ yọ. A wu ma bo wa vbe iyeke ko. Wẹ a khian ọmwẹmwẹ, wẹ kpa, wẹ bu atuari ni yu ẹvbo otọ. Khama ẹvbo ivba bọ la egbe, irhovbiọ vbe dia. Wẹ ne ọ la ice cream, ẹwinna ẹnọ. Iyeke, I wa ru camera ni tẹ mwẹ Sharon. Ọ na wa kpan ye oghian mwẹ vbe odọ. Ọ na wẹ ne ẹbọ khian wọn. Ẹbọ ni ọ gha gbuẹ. Eya ni ma tito ne kẹdẹ ra de, ya wa mu ẹgbuẹ mu. Baba ọ la wẹ gbe. Saboro. Even if say you not married, just born. Fibroid. Wẹ, I na zẹ egbe na gbe ibiẹre. Ẹ i yọ bi mẹ, mẹ ọmwa na gbọn. Mẹ ọ gua rẹn diọ epẹn, mẹ ọ gua azọ vẹ ẹre. Right? I ma he suẹn ibu ẹdẹ. Ya mu amọka nuẹn, ya mu ẹre ẹho. Wa wọn, tu, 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 tu. Wa biẹ kue, I wan bi wa, I khui wẹ, I hue, I dẹ gbe kie wẹ, gan, gan, u mi ne ya, ya ru ẹsẹ. God bless you, Patra Adams. Okay, 3000 euro na wo de ya hi otọ otọ. I take that. Owo de ka na du ize mu la wa. E ka na wa ra ya fe, wa na miẹn. Ka na ra, ka na beg. E ka na ra, e ka na beg. You are to wetin you feel. You are so useless for my liking. To God who made me. Enu hate me. Eri wa hate you with passion, with all my strength, everything within me, ya hate you. Imẹ miẹn ọmwa ne dey remorseful of her evil heart. Very ungrateful, so wẹ vbe a tie ọmwa agbọn ọmwa ẹse. Ẹdẹ na ru nọ ya kpọnmwẹ. Ẹdẹ ne uwa ru nẹ ni ọ kpọnmwẹ. Vbe ikpia yọ. Ne ọ wẹ sẹ nọ, ne ọ wẹ sẹ nọ, mobọ gbe yọ. Ne uwa wa vbe agbọn ne gold ye. Emiẹn ehọ ne e mama bi dẹrùn. Ọ sẹ ma fi lẹ dustbin. Ẹkpo ne ọ dẹrùn, ẹkpo igho rẹnrẹn ni, ọ sẹ ma na fi ẹre fua. Ọ siẹ. Ọ khẹke na kie okpemwi ne te a gha kie wẹ kẹdẹrẹ a dee. U ghẹ ho ohu asẹ ne u ho ohu asẹ na. U ho ohu a gbe for my liking. U ghẹ sẹ vbenian, u wọ wọ, erhọn gbọn u wi, and you know it, to be fair. U wẹ pollute ọmwa, and you know it. But you will hardly admit it. Okay, someone is asking how much is my gold. Ah, ọ ya vẹ, amen, ena na nọ ghẹ, wẹ ne iran ya khian background. Actually, ma e weigh gold, ọ na rhie 1,000, ọ na rhie kẹ 7,000 pound, na ye for almost 15 million naira ya mu gold ye uwẹ ru, ru wẹ ne ọ ma ma, ọ wa gbọn wẹ khin. Emwa ni mu gold igho rẹ nẹ ye uru, ọ fọ ne egbe iran nọ. A ta ta bọ ẹghẹ ne ye, emwi ne ọ gbe iran gbe ọ wẹ iran rẹn, ọ wẹ ẹ o. U fo vbe emwi combination. U fo vbe emwi combination. U ma eve gold, u na rẹn ne igho nọ e gold. Oyu khin, etifia, oyi nọ. You see your life. Iran wa, ọ sẹ iran ra gie wa wẹ iran gossip. Wa gie iran gossip. 'Cause ivbi a ta vbe idagbo ban, ọ ma i gbe iye iran, ọ gbe ne iran ba ẹre. Pepe ne ọ ghi ye na nian, imẹ a dia ghe ọmwa ne ọ gbe. Ọ ma gbe egbe ẹre. Iran ta, iran eso ne rere gba na, eso ne ọ de inform. Iran ẹre te ọ zuọ, wa gia wa si ara ya gbe stress. E depress ya gbe. Ọ wa tota ye live video. Ọ khian gha wẹ na my work o. Imagine wa ma, eke ni tota ye na mu gun mwẹ. Emwi a na mu gie ọmwa mu, ghe ne u mu kiekie ne ọ gbe uhunmwu. U gua wẹ no. Evbare ya, even evbare ne ọ mwa re sef, you don't force it on people. Ọmwa vbe ye evbare nẹ ko a vuẹn, you should be able to say, "I don't want." Wẹ child with special needs abi special behavior, mẹ vbe iran tian. No. You have the right to say, "No, you know what? I can't do this." Go to your platform. A platform wẹ last ọghe ọvbokhan Ebagua. U ma vbe ru ẹre, u khian breaking news igbo, u gha break wẹ ye eva rẹ. Iran vẹ kua ya vbene a ghi dun, iran rrie, ya sẹ fence, iran ma mudia na kie ẹkhu, wa san, iran rrie. Freedom at last. Freedom. Because iran gha gu ya rre evba. Igan kpakpa ne ọ ya gu iran, ẹ la. A gha tama iran wẹ uhunmwu dan khin, iran wẹ o. But iran gha si koko, iran do bẹghe uhunmwu dan gele khin. Emwi na si te ta vbe uwu, a sẹ wa na ta vbe uwu, ọna the problem. Imẹ ta. I ta o. I can say it. I will tell you politely. Ọna ma de yọ, my lady. Ya gbọ mwẹ mwẹ, ya gbẹ ne ẹmwẹ owa, ya ki ne ẹmwẹ owa. Online ya gbẹ ne ọ hinmwi shepherd ne ọ hinmwi floss. What are you now leading? Who are you leading? Those that are giving you, you forcefully ask from them. You always place demand on them every year with one tactics or the other. Are you for it? Wẹ ọkpa ya rre ne ọ vbe bẹdẹ. Wa na miẹn wa khian wa anniversary, wẹ tie wẹ okay, a khian wa anniversary o, wa gia do de emwi, ọ zẹ vbe ya ẹgbẹ, a vbe miẹn souvenir, ọ vbe miẹn paracetamol, ne u gha nian, a si ya ẹgbẹ ivba bọ ne u khian re. Vbọ siẹ? But wahala wẹ gbe wa gualọ musician ne ọ ye uwa ago. Ne u ye ubiẹ kue musician, wa musician gbe uhunmwu. U gha gualọ musician ne ọ ye uwa ago. Ọnọna wa miẹn wẹ. U do nuan ghẹ ku. U do tota. A tua rre ima ẹse UK abi tọda la UK, wẹ wẹ irẹn wa mwẹ company vbe ẹvbo na. Irẹn wa mwẹ company vbe ẹvbo na. Iye mwẹ Azamama, wa tọ kpẹ ye ne ogie ọbokhian. A tua rre mwẹ company, ori ọghẹ mwẹ label. Ha! Okay, fine, a tua rre ima vbe je school. Mẹ vbe je oso re. Mẹ a miẹn JAMB result mwẹ rhiere, ya miẹn NECO rhiere, ya miẹn WAEC rhiere, ya vbe miẹn GCE rhiere. Adesuwa Girls Grammar School na gbe GCE. Reza High School na gbe NECO and WAEC mwẹ. Ọ ye rrọọ. Ẹrere ye gue mwẹ, ya ọnii je school ye je, but ya ka biẹlẹ nẹ. Ya jo ijo. Ya wi vbe jo ijo ebo ede. Irẹn kere ugba bẹrẹ mwẹ nẹ.